Kobane, Anton Zeagon gant ar gurdezet a ene da zaej bro Syria. Stourmerezet, sorcerezet, mignonezet, deus maouezet zo kaoz e ol kan awen war strolat. Mechet hag o deus gret an istor, da skouer Mary Stuart pe Boudica ive. Mechet hag o deus tourmet kran evit o bro. A modal, istorioù a vremañ, divar ben mechet deus ar vuez pemdezet ben ar fin. Istorioù 40 mechet gloazet. D'an vrasa an testennoù a zo beskrivet gantad un an ar ganerezet. An anno kaolila evit ar strolat a zo deuet en un doare anat. Mazat prescrive a gant plij radiant eva un takenik kaolila or whisky brudet mat deus Moskoz. Met ie ur ger a blije diom gwedve man eket a c'haoul hag a lila met a c'hao fin ar bet quoi. A padal zeus lila o kreski en dro eus eus esperance. Me gwed a ranze. Garvez kentan din de c'hoaien ur strolad gant mechet nebeken. Dremañ moarc'han konta istorioù mechet tout ze, enfin, kavout ar en brav labourat gant mechet, barreg ouzpen. E brezhoneg, me neke sonerez en gounel. Blues, dre vraz. Blues, me bezeus de rock ive. Sonerez old time, sonerez deus bro Amerika, sonerez Cajun. Var leurennoù bro gwen e de helit gwelet kaolila penken da miskerzu, a rog ma fouet fe bro ar musicianezet a Vroskoz, misgen ver a zo.